وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintiháyi cúkuriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre toufik diyé dé, Allah tabaraka wa taalar yad goré dé, zikir goré dé, Allar góror mazé héndilla maincór bútore bonibólla. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Toi añárar doros óiye dé aziya Bodor baade lóti iren Gazuwat Uhud, Uhudor lorai hondilla, Allah tabaraka wa taala toufik dile loi ekkán ekkán agottú loiyaré zai sai. Taban Bodoror lorai baade hoggúa lorair hodún alamot ói zail, lorair cómbok óil, lorai óito sail, au lorai kessú de asé óil, walakin boro lorai no. Honnín lorai buli hoilé hokkán zikir gorí, ziín niki Bodor edde Uhudor dormiyane ói zail. Uggúare hoó de Gazuwatu Bani Sulaim. Rosul sallallahu alaihi wasallame Bodoror lorai furaiyére Modinar mazé takriban 7 din, 7 din baade ekkán zagat hodún maincé lora sora gorér, yaáni dilot bordac nuaiyér, keéngorí musolman zitté, keéngorí Rosul sallallahu alaihi wasallam zitté, tóile hítara hámla goríbolla bóliyaré, inkelab goríbolla manúic ókkol hítara zamar, kiyólla bóli dhañr uggúa musolman loi lorai goittó aibólla. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hóbor faiyérar nize baze giyé. Zaiyérar tará zibá tonzim goittó laiggíl, zibá kuwot bointo laiggíl, zibá taakot bointo laiggíl, híba no bone ar. No boniyaré zeddúr niki Rosul sallallahu alaihi wasallam tarár iyót foóñsse goi, tará cítta cítta ói giyói. Cítta cítta ónor baade ar motto ítara boni no fare, manúic alog alog ói giyói. Allah tabaraka wa taalaye musolmanore basai loi félaiyé. Zodi hítara eri dito bóliyaré, hítara zete zete dhoóñr dhoóñr taakot ói zaitoi. Etolla bóli yiánottu faida endilla loi foré dé, honó zagat honó maincé zodi ar burai niyot gorér dé óile, honó manúic ókkol bura kuwot bointo saá dé óile, tuñí hítarar sinno dé óile tarare bointo noiddo, burai uggúa taakot bointo noiddo. Kiyólla boni fare dé óile, musolmanor nuksani asé. Tóile bointo nodon yián Rosul sallallahu alaihi wasallame soli zail dé, gorí zail dé ham. Ar uggúa lorai zibáre hoó de Gazuwatus Sawiq. Sawiq mani yaáni añçar lorai. Añçar lorai mani Abu Sufiyan zeéñtte niki Bodoror lorai furaiyé, musolman zeéñtte niki zitté, Rosul sallallahu alaihi wasallam zitté, Abu Sufiyane hoiyé de hondilla, wallahi, añí kosom háidde hondilla, añár matár mazé faní etodin no bazaiyum, zetodin añí Mokkar mazé boro boro tákkil din haça háiye de ítarálla bodola loi no fari. Te matár mazé faní no bazai hodin táibo? Ho bosór táibo? Taré une hoóñrer mazé suló de asé, beci beci táikke de héndilla manúic. 200 manúic loiyaré Modinar mazé aiccé lorai goríbolla. Nize baze Abu Sufiyan aiccé de, toban Hozor macot. Bodoror lorai óiye de Romzanot. Tóile Hozor macor mazé Abu Sufiyane aiyóre cúndor gorí Modinar mazé ziín niki Yahud ókkol asíl, ítarar hañsé aiyóre, ítarar loiyóre elaka goré. Elaka goré de hondilla, Modinar mazé boro boro hodún Yahud ókkol táikke, ziín niki Banu Nadir, zeçé niki Huyai ibn Akhtab asé. Huyai ibn Akhtab ítar de asé lamba kissa, nihayatan ítar zér fua, zibá niki Safiya, íbare Rosul sallallahu alaihi wasallame biya goré. Tóile ehón ítar hañsé aiyóre, tará tará ittifak gorór din Rosul sallallahu alaihi wasallame hóbor faiyé. Tóile yaáni, honó uggúa manúic endilla ói boóni táikko de, añárar uore nosibot ziyán asé yían óibo, tokdiror mazé ziyán asé yían óibo, honó ham gorá no foribó, en hoi boóni táikko. Abu Sufiyane sur háiccé de Rosul sallallahu alaihi wasallame hóbor faiyé de kiyólla, Rosul sallallahu alaihi wasallame endilla manúic ókkol raikké de zine hóbor ani de. Hóbor ani dibá héndilla manúic lage. Honó hamolla de asé mehénot gorá foré, Baade Allah tabaraka wa taala ye zendilla asan gorí di. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóbor faiye mottor raite raite bair ói giyé. Raite raite zettó niki bair ói giyé, tará ettefak tákil de, raite añára ettefak gorí, Yahud loi de Makka wala loi miliyaré, din na de asé zobordos lorai cúru gorim, endilla dui tin din baade cúru gorim, raite añí foóñsi giyé de honikka hoi no fare. Ite foóñsi 200 manúic ainní, Yahud tíaile hoó manúic tíaibo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki itarar loiyaré mulakat óibolla bair ói giyé, tóile Abu Sufyane ehón dái kul no far. Tóile hoó maincóre hoó de, dóu goi. Tóile dáile goi añára zai no fari, hoó de añça asé de félai do. Gaare fatol gorí félo. Añça hodún loi thana thainna goijjé, óibar lorair nam óilde Gazwatus Sawiq. Kiyólla, hítara aibar cómot foóñti añça ainní, yáni hána há foille hána háilam, ar Yahudor hába foille Yahudor hábailam, toóu ekkán de asé musolmanor loi lorai gorí ar aiyí. Toóu hoggúa manúic óile haçi, kiyólla matár mazé faní bazaibálla. Matár mazé faní bazai no farir. Añí sóon goijjí, sóonor hefazot gora forer. Taban kosóm goijjé de, kosómor hefazot goródde óile, Abu Sufyan okto ibár mazé mucrik, añára hoto musolmane hoto dhoilla kosóm hái félair, lakin hefazot no gorí, ar gorí no fari en hoi félai de. Tayyib, itará zettó niki dárgoi, añça ókkol beggún félai di de dárgoi, eren dái ukkar Modinattú bair ói giyói, sáhaba ókkol zin niki lore aiccé, itará bana ki fadde, añça fadde. Zeto mumkin zaito añça fa, tóile lorai ibár nam diyé de hondilla, Gazwatus Sawiq. Ar uggúa lorai ibár nam Gazwatu Zi Amar. Hóde ibá yó Rosul sallallahu alaihi wasallame fúinne de Riyazor hodún kobila ókkol Banu Gatafan. Itarar hañsé hodún manúic foóñsi itarare laitto sar. Yáni hóde Modina mazé uggúa kuwot óiye, kuwot ibá óibar agottú bañdí diya foribo. Zibá niki musolmanor kuwot takot. Itará Mokka walar uore zitte, tóile ehón Mokka walar uore zitonor baade agagura hóbor ói zargoi, itará yó kessú loitto sar. Hóde Modina takot ibá bañdí diya foribo, bañdí diya foribo hoi loitto sar diyan, ódode Rosul sallallahu alaihi wasallame hóbor faiyé. Sai ehón hoggúa lorai óito sai no de kiyólla, nobiye hóbor faiyé, direct agottú agi goi de hétolla. Hétolla maincóttu hóbor saá foré. Honó ekkán ham óibar agottú nizor faida nize keéngorí goríyum de, yíanor uggúa cesta gorá foribó. Amma zodi direct dhañço fore bóri óiye de óile, nosibor mazé ziyán asé yían óibo, Allaye tokdiror mazé zendilla leikké héndilla óibo, ar tui mehénot goillé yó eddilla, no goillé yó eddilla, ibá de asé kanun bála no. Bal ibá de asé uggúa manhaj, zibáre hoó de manhaj akaidi masalar mazé, zibáre hoó de jabariya. Jabariya mani, kadariya ar de jabariya loi itará muamikka. Kadariya ye hoó de hondilla. Taban, iín bicí boro boro firka ól. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi giyé de hondilla, kiyamotor alamat ólor bútore ek kadariya firka ibá bair on. Taban hoggúa firka ól bair óibo, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoi giyé, héçe bútore uggúa firka, zibáye hoibó de Kuranot aiccé de añára mani, Allar hotá, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá, hadisor hotá, iín añára no mani. No mani de kiyólla, hoó de nobiye añárar muúntu hoitó buli mantam. Ehón nobiye hoi félai de hon zobanat. Rawi uggúa ye fúinne, ibá ye ar uggúa ye fúinne, nokol goijjé. Tóile iín hadis nobiye hoiyé de héndilla borabor, náki rawiye buzíyaré hoiyé de, iín hondilla hoi no fari, Kuranor mani, hadisor no mani, en hoibó de uggúa firka bair óibo, híin ó de asé bair ói giyé. Kadariya itará hoó de hondilla, Allah tabaraka wa taala ye insane goríbo de ham goríbar agottú Allaye hoi no fare, yáni goijjé de yían hoi fare de. Dóro, añáttu ekkán ham goittó mone hoór, subhanallah, nauzubillah, endilla ói giyé de, hétolla hoó de itará musolman no, zine niki Allaré endilla, endilla hotá ól hoó de musolman kuwala libe. Hoó de hondilla, hoó de añáttu ekkán ham goittó mone hoór, burai ham goittó mone hoór, hórafi ham goittó mone hoór, yían Allaye hoi no fare. Hoi faitto buli añára ham yían goittó no dito. Tóile añí gorí baade Allaye hoi fare de, iín de asé batil. Itarar uggúa uldha firka neille, zibáre niki hoó de jabariya. Jabariya mani, itará hoó de añára mojbur ól. Beggún Allar ham. Hábaile yó Allaye hábar, lobaile yó Allaye lobar, finaile yó Allaye finar, beggún Allar ham. Tóile añár honó ham nái, añár honó kessú nái. Añí de asé ende giya dóilla, laa maincór dóilla, zikka Allaye larer añí ikka lorir de. Tóile la hoilar gosé, wala ibá sóiyi. Bal hatta uggúa jabariya zibár niki boro boro manúic boinnín, iín sáhabar zomanar lóti aré jabari firka ól iín bair. Taban hé zomanar mazé uggúa manúic zibá, tarár zibá niki amir asé, amiror bouwe de asé hórafi gorér. Tarár amir zeddin hé góror mazé goillé, saádde bicánor mazé ar uggúa manúic, bouwe de asé ar zonor lói hórafi gorér. Íte duñri zaiyóre teluwar loi ainné goi. Kiyólla? Gairoti hon bordac no gorer. Teluwarani maitté bouwe héntu tái hoddin, alo hoijja no, e forafit tái hoddin, sobor goris, añí mojbur de honi faros nen. Hín Allaye goradde ham honi faros nen. In ana illa majbura, añí mojbur hoiyérar. Teluwar eriyare hoódde, "Alhamdulillah, añí Abdullah ibne Abbasor mozhabot zaitó laiggílam, añáre bouwe basailé." Subhanallah, hondilla, hondilla fikir ól, ajaib fikir ól. Iín beggún firak ól, behañsura firak ól. Hétolla behañsura firak ól inor kassé zoñr táki maincór bútore ehón. Zoñr hín tákon bála no. Añí insán tobiyote fikir gorá foribó, mehénot gorá foribó, hamolla de asé cesta gorá foribó, muúmikká aga fisá báfa foribó, manúic hotún diya foribó, zendilla manúic zin ar hobo insán tobiyote. Baade Allah tabaraka wa taala ttu modot saá foribó, Allah ttu maga foribó, etemad Allar uore gorá foribó, iín beggún sóiyi. Walakin yiánor maani hono añár ham eri di felon endilla yó de no. Allah tabaraka wa taala hoó de insán ham gorí za, ham goré de manúic ibáre Allah tabaraka wa taala fosón goré. Ar uggwá lorai, zibáre hoó de Gazwatul Fara. Ibá yó de asé, óito laiggíl, au Gazwatul Fura, ibá yó de asé no. Bahrain yaáni takriban Modina de Mokka dormiyane, walakin doriyar hañsá loiyóre. Tayyib, iín hodún hálot lorai óito sail, lakin arekkán hálot, dhañr ekkán hálot, zibá niki Bodoror lorai baade musolman zeéñtte niki zitte, Allah tabaraka wa taala ye forda nazil goijjé, maiyafuaindor uore age forda no táikkil. Forda zeéñtte niki nazil óiye, ehón hodún maincóttu gom no lager. Forda ól fori zargói. Subhanallah, forda foribar agottú ek moddo Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi uggwá Sauda, ibáre Hozorot Umar ibnul Khattabe rastar maze deikké. Deikké de kiyólla Hozorot Saudaye, toban hé zomanar maze, añára aijjó hoói de, maincóttu baáre za niyóile baáre za. Osol maze zati de bútore zati. Hoóde hoóde añí baáre zai. Kiyólla? Yián ekkán Arobi dostur. Arobe age góre góre héndilla tará ól no rakíto. Hájot aile góttu neile baáre dure zaiyóre hájot hoza gorí aái zaito. Hétolla hoóde baáre zai. Tóile baáre zai lofzó híba táigiyói, lekin hákikot de asé bodoli giyé, ehón bútore bútore ói giyé goi. Tóile hé zomanar maze no táikkil, aijjó asé, ze boddu ól niki, gomala ól niki, baáre baáre moidanor maze táke, tóile thambu mare de hemmikká, dure zaiyóre hammam bana. Kiyólla? Góttu neiliyóre baáre dure zaibálla, bac tac no óiye fán. Hozorot Sauda rodiyallahu anha tañí baáre zaibálla neille de somot Hozorot Umore deikké, dhañr hotá hoi félaiye. Hoóde, "Ya Sauda, ya Ummal Mu'minin, ó ma, forda do." Saudattú dhañr guccá uçí giyé. Tui honnúa añáre hoóinna, añáre góror maze wahi nazil ór. Tui honnúa añáre amar goróinna. Umar ibnul Khattabe cedid gorí aiccé, cedid gorí aiccé ar Hozorot Saudaye cedid gorí juab diyé. Saudare hoóde, "Ya Sauda," hoóde, "wallahi, zodi Allaye forda zodi aijjó nazil no goré de óile, Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror maze endilla ón bála no." Toban Sauda boce beci dhoóñr. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore maiyafuaindor bútore forda foroz. Lakin maiyafua zodi 50or uore, 60or uore boc ói zaigói de óile, maiyafuain íne forda eri félaile honó háraj nái. Kiyólla Allah tabaraka wa taala formadde, "والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة." Zodi házi tazi no, ende aidi eri diya boc ói giyói de óile, yaani maincóttu ar ítara dikká biyar nozor diyaré saitó mone no hoó, boc ói giyói goi, héndilla maiyafuainde forda eri di félaile honó guná nái, ítarar uore honó guwári nái. Osol fordar mosala óilde fitnattú basibálla. Tóile ehón zettó niki boc beci ói giyói goi, fitnattú zettó niki fitnar maze ar no fore, hoóde forda no dileyó fare. Sauda boc beci ói giyói. Ei hísabe saileyó forda no dile fare. Walakin toó Hozorot Umar ibnul Khattabe doro gorí hoiyére, ar moto Rosul sallallahu alaihi wasallamor iyót aiccé. Aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, aijja ekkán ham óiye, añí duróttu aiyír, héçe de asé Saudare dekkí." Toban yiánor maani honó Sauda intú de Modinattú de aiyír forda no di giyé de héndilla no. Walakin héçe zaiyóre zettó niki moidanot óiye uthi fare, forda kúli félaiye, héçe moidanor maze Hozorot Umar ibnul Khattabe deikké de. Tóile hoódde, "Ya Rosulallah, tuáñr góror maiyafuaindóre, bibiyaindóre amár górot de forda loi de aibálla, góror maze ók, rastar maze ók, moidanor maze ók." Rosul sallallahu alaihi wasallame saái dekké Hozorot Umar ibnul Khattabe ki hoór? Direct Kuranor ayat nazil ódde hondilla, "يا أيها النبي Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde hondilla, "Ya Rosulallah, añár górot de, tuáñr góror bibiyaindóre, musolmanor beçiyaindóre, jalabibihinna, forda wala asé, forda lamai dibálla, halas, forda di félo." Tóile ehón forda nazil ói giyé beggúnor uore. Tóile forda zettó niki nazil óiye, musolmanor maiyafuaine forda diya cúru gorí félaiyé. Forda diya zettó niki cúru gorí félaiyé, ekkán fara, Yohúdir farar ekkán kissá óiye. Kissá óiye de hondilla, Modinar mazé tinnúa boro boro kobila óiye de kil Yohúd. Ítara aiccé de Modinar mazé kiyólla, asolor mazé ítara Modina wala no. Ítara táikto de Cámor farar mazé. Tó Modina aiccé de kiyólla, tarár kitabor mazé faiyé de, ahéri zomanar nobi óibo de íba, entú Joziraye Arobottú óibo. Bal tarár hodún kitabot asé de, házur gas, endilla, endilla hodún alamat ól asé. Hoódde ítara Modinattú zettó niki, Modinar mazé zettó niki nobi íba aibó, tóile añára yalóti agolóti Modina foóñsi goi, kiyólla añárattú nobi íba bair ó fán, añárattú nobi íba bair óile, tóile añára nobi íbar uore boddiyaré hókumot gorí farim, maincóre bol dahái farim, haçahaçi gorí farim. Hén hoi tará Modina foóñsi goi, eçé nobi bair óiye de, ahéri zomanar nobi bair óiye de Arobottú, taráttu de asé bair no. Tóile ehón bout dilor mazé duk táki giyé goi. Kiyólla? Hoódde añárattú eto bosór nobi aiyóre Boni Israilottú, aijja añárattú nobi bono zon goi, Arobottú nobi aiyón, yáni taráttu fosón no lage. Al muhim, Yohúdi uggúa iye de basta diyé, yáni zeén niki añára basta diya, hoor ekkán meçir mazé bicái diyaré, héçe hodún besibólla hokkán ciz di, ze zattú kinto mone hoó, íte tai kiner goi. Héçe uggúa maiyafua, fottí din dekí de héndilla maiyafua forda aiccé ar musolmane zettó niki forda dito hoiye, Allah zettó niki forda dito hoiye, forda di félaiye. Tóile aiccé ar forda diyaré kinibálla, ite hoódde tui fálana no. Forda ká diyós? Fottí din añí dekítam, añáre dekíte, añí dekítam. Kene de, hámaha forda ká diya foredde, forda kúlile, añí behós mana di félai. Hámaha forda kúla foribó, añáttu saá foribó. E maiyafuaye hoódde no, añí no diyum. Toi maiyafuaye ze bese basta diye de, meçir mazé bicáiyore, hoor bicái diyére. Toi hín kinibólla, saibólla, tíyaiyore sai farer né, hámaha boiyore sai no farer né. Tomam boiyore fare boino. Kuñra zettó niki boicce, fisóttu arek cóitane aiyore, matár hoor ziyán niki dhuli foijje, yían loiyore burhar tolottú fús loiyore de asé fúk uggúa lagai, fúk loiyore fúk mari diye. Fúk loi mari diyére, uta de hoi fare, uta hotá hoi zer uore mocgul gorí félaiye. Endilla, endilla, wa, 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 hotá hoi, ibále hotá hoi mocgul gorí félaiye, uta cúndor gorí fúk mari diye. Yohúd hondilla siddánto. Zettó niki fúk mari diye, icára goijje, añí halas fúk di félaiyi. Hoódde añí no besiyum, tuáñra musolman loi honó besabesi nái. Neli añáttu ekkán lo. Dóro gorí hoiyé de kiyólla tokbir uçí zaibolla. Tokbir uçí giyé mottón matá hoor loi zettó niki burhar tolottú mari diye, tóile matá hoor to dóro gorí bañdí diye, tóile burhar tolottú uçí giyé. Uçí giyé mottón ehón tende dahá zar ge, dahá zar, toi ítara háñde aiccé. Aiccé ar maiyafuattú duk laiggé, duk laiggé ar uggúa yáni dukkór awaz bair goijjé, musolman uggúa hálot yián deikké bordac no lage. Hoódde musolman maiyafua ibá añár boin Islamor mazé, añár boin diyére endilla goijjé de, en hoi teluwar neelai direct Yohúdi ze niki beser mari, kuf kuf mari dufalla gorí félai de. Kiyólla? Añárar uggúa musolman zerfua loiyére kiyólla endilla óibo? Billahi, musolmanor zerfua ibá añár boin. Hén hoiyére ókkore haçi félaiye. Añára ekkana sai de, fara fara añárar ahwal hondilla. Bal hodún maincé hoóde, atikka ottót bout bosór baade, waqiya kissá hoiddé añí, ekkán kissá korib, korib óiye de eriyar. Korib óiye, al muhim. Híte zo behásura dilam ikká. Bout din baade fúinne de ekzone hítar egana zerfua uggúa loi hotá hoódde yián. Hoódde ibá honnúa, hoódde fólana zerfua. Ze hotá hoór de ibá egana de hoói no fare. Tara tara fúañijja bol, hoódde fólana zerfua. Egana lage, faida óiye. Itattú hotá hoiyé baade ite hoódde, ite maijje telifún. Te añára egana zerfua loi maincé hotá hoóile añí ki hotá hoói no faitam? Tók de añí basa loiyum. Tóile añí ki hotá hoói no faitam, añár hók beci, añí egana de hétolla, egana to dui hók, baár maincólla ek hók de óile eganalla dui hók. Hén hoiyére bout dhoilla hálot loi zagói. Al muhim, musolman ibáye Yohúdi ibáre haçi félai der. Yohúdor farar mazé guli tara musolman ibáre eri dibo né? Hén hoó. Yohúdi sañkíye aiyóre, holla sai no mare age, théng sai, dát sai, kuf mariyére, zora zora gorí félaiye ar théng. Baade moris. Keéngorí añárar farar mazé aiyóre, añárar manúic ibá de asé maijjós. Al-muhim, musolman ibáre de asé mari cóhid gorí félaiyé. Híbaye hoói fare de hondilla, añáre haçi félaibo de yián. Tóile zeéñtte niki cóhid gorí félaiyé, e hotágan Rosúl sallallahu aláihi wasallamor hañsé foóñsse goi. Foóñsser ar Rosúl sallallahu aláihi wasallam bicí guccá ói giyói. Guccá óiyaré musolmanoré beggúnoré loiyaré dhairek Banu Kainuka ítarar hañsé aigiyói. Aiyaré ítararé gíri félaiyé. Zeéñtte niki gíri félaiyé, ítara bon ói giyói. Rosúl sallallahu aláihi wasallame gíri félaiyé, gíriyaré hoódde hondilla, imma silindar ói zagói, silindar óile, añára ziín niki larái goré de manúic ókkol asé, taráre haçiyaré aró mari di félaiyé. Ar zodi silindar no de óile, larái óile, sañthiya beggún, gura, bura, beggún mora. Tóile Abdullah ibne Ubay uggúa hoóilam dé, ze gelde háftar mazé hoó zail de, ze munafekor sordar, ze foóila kafer dekkíl, baade musolman kuwalat, Rosúl sallallahu aláihi wasallame waz dua hoitó ailé íte age tíyai hútba dite hoitó de, e Abdullah ibne Ubayye ki goilló? Hoódde Rosúl sallallahu aláihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde, "يا رسول الله، أحسن إلى موالي." Hoódde, "Ya Rasulallah, iín añár manúic ól, hondin Yahud ól, yaáni ítarar loi añárar loi ettefak asé. Ítara añáre boóut din basaiyé, e kobila ibá añár kobila, añáre tabe goré de héndilla kobila, ítarare tuñí ehsáni goró." Rosúl sallallahu aláihi wasallame juab no de. Juab no der ar e beyadobite Rosúl sallallahu aláihi wasallame luwar gonzi finníl de, gonzir ziyán niki giya asé, gola, insane bazar mazé ze niki gonzir gola de, yiánor hoó de zai. Te yián luwar yián ekkána dhoóñr sai rakkíl. Kiyólla? Matá cúndor gorí di fare fán. Te luwar gonzi yiánor ziyán niki dóroní asé, matá dóroní, dede dóroní asé, yiánottú Rosúl sallallahu aláihi wasallamoré dóri thani félaiyé. Hoódde, "يا رسول الله، أحسن إلى موالي." Rosúl sallallahu aláihi wasallame saádde sáhaba ól hodún tíyai giyói, ó gelde háftat hoó zail de uggúa maramari óiye de laiggé de ítar zoriya, hoódde yá atot teluwar no dákkil, ator mazé zuta dákkil, ator mazé ki ki dákkil, inde maramari de félail. Ehón beggúnor atot teluwar. Tóile ehón dhañr fitna ói zaiboi, en hoi Rosúl sallallahu aláihi wasallame fitna ibá haçi félaiyé, haçi félaiyére hoódde, kiyólla lage de tottú ítarare? Hoódde, "Ya Rasulallah, ítarare zodi tuñí haçó de óile, añí Yahudor gozob cói no fariyum. Kiyólla oinno Yahud óile aiyóre añár loi hoziya goittó aibó, añárar loi ítarar loi ettefak asé." Tóile nobiye hoódde, "Hum lak, tóile loi félabi, tolla iín. Tóile zendilla bisar goittó mone héndilla bisar gorbi." Tóile íte saát diya, zendilla bisar goittó mone héndilla bisar gor hoilé, íte ki bisar goríbo? Te de aró kúci yiánot. Tóile hodún sáhaba ókkole aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añára tuáñr hañsé aiyóre, tuñí zodi Abdullah ibne Ubaiyore mari félai de hoódde, añára mari félaiyum, tuñí zendilla hókum do héndilla." Rosúl sallallahu aláihi wasallame hoódde, "No, añí buzíyaré hoódde hondilla, ói iín ítalla zendilla mone héndilla goró goi." Allah tabaraka wa taala Kuranor ayat nazil gorédde waqiya yiánot, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ó imandar banda ókkol, Yahud edde Nasara ókkolore tuáñralla bóli woliya no banaiyó, yaáni tuáñra endilla apna no banaiyó de Yahud edde Nasarare, hínore ador no deháiyo, tarálla adorja manúic no bainno. Kiyólla? بعضهم أولياء بعض. Taráre ador goríbo de hon manúic ín, tarár dhoilla goi. Yaáni musolman kuwal aliyó bútore Yahudi sifot asé de, hétolla ítattú Yahudire fosón lage de. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Tuáñrar bútore honókka maincé Yahud edde Nasaralla jan dito saá de óile, íte yó ítarar. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah tabaraka wa taala ye zalem ólore hedayot no gore, ze zaleme niki zalem de, zulum diyan siniyare toba azurir maze asé. Zen niki Abdullah ibn Ubayyir kissa. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم. Hóde zar dilor maze niki biyaram asé, ya Rasulallah, no dekón né, ken thanathanni gorer ítara? Añáttu hámaha basa loi foribó Yahudore. Kiyólla? يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. Ya Rasulallah, añáttu dhor lage de, ei Yahudi ól inore tuñí mari félo de óile, ítara montú zaiyóre añáre nuksani goribo. Tomar yián dhor lage de no, yián misá hotá. Híte deké de Yahudi mori zailói, Rosul sallallahu alaihi wasallam aró zitibo, aró boro óibo. Hítattú mone hoó de boro gorí no dibálla, nise gorí dibálla Rosul sallallahu alaihi wasallamore, hétolla hoó de Allaye, فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. Hoó de, ya Rasulallah, Allah tabaraka wa taala ye saile fare, Allar torfóttu zitai aní dibálla, Allar torfóttu modot de feçaibálla, Allah ye decór kúli de félai de saá de óile fare. فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Tóile zeéñtte niki musolman ókkol zitte de dekíbo, tóile ítarattú en uggúa din aibó de, ze din íbar mazé afsús goríbo de, añára endilla ká gorílam. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم. Imandar banda bóle ki hoó? Hoó de manúic ól íne, hítara Allaré baiyot goijjé, kosom goijjé de, Allaré hefazot goríbo héndilla no ni? إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. Zeéñtte niki Allah tabaraka wa taalaré manibo hoó de manúic íne, Yahud o Nasara ólore mani za, ador gorí za, hítarar muhábbot dilor mazé rakí za, hoó de e muhábbote, e adore, tará hodún bálai ham goijjíl de ínoré de batil gorí féla, cancel gorí féla, ebbere duniyait ó gunari, ahératot ó gunari, endilla manúic boni zagói. إنما وليكم الله ورسوله. Allah tabaraka wa taala hoó de tuáñrar hók wali, yani tuáñrar ador gorónor hók de, mustahék de honnúa? Hoó de Allah, Allaré sóiyi ador goró. Allar Rosuloré sóiyi ador goró. والذين آمنوا, imandar banda ólore sóiyi ador gorí zo. Hondilla imandar banda ól? الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Nuwas fori zade, zohát di zade, Allaré mani zade, rokú zade, Allar jamator sáte nuwas fori zade, endilla musolman ólore ador goró. Toban hotá ibá hoói zadde kiyólla, Hozorot Ubadat ibn Samit ibá aiyóre hoói zadde ki de hondilla ibá yó Hozrojor. Hoó de, ya Rasulallah, añára Abdullah ibn Ubayy goijjé de ham yíanottú bori, yani añára yíanot baza nái. Tuñí añáráre ijazot do de añára Yahudore amottú bani félaiyum, Abdullah ibn Ubayyore bani félaiyum. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoó de bana no foribó. Allaye hoó de, ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Ze manúic ói Allaré ador gorí zaiye, Allaré mani giyé, Allar Rosuloré mani giyé, musolman banda ólore ador gorí giyé, ítara Allar jamator mazé, ítara Allar jamator mazé asé de manúic ól ín biiznillah kamiyab óibo. Ar uggwá lorai, zibáre hoó de Sariyatu Zaid ibn al-Harisa. Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti Taifot zail, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti tákkil Mokkar mazé bout bosór Zaid ibn Harisa. E manúic ibáye gura tákile iman ainné Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. E Zaid ibn Harisa ibáre Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hondilla, edún manúic loi za, Mokka walaye ekkán Cámottú ek códori loiyaré aiyér, tuáñra híyan zó folana zagat zailé faiba, tarár fúañti bicí mal doulot asé, ítararé dóro goi, zeén niki Bodoror lorair hálot, toi zail, ítara za asé, ódode dáiye goi, tiañ foicá kessú fala diyé, kessú roi dáiye, endilla, toi lorai híba yó za asé no. Ehón arekkán wakiya, ziyán niki Bodoror lorair mazé musolman zitte de fúinne, Tarár bútore uggwá manúic Yohúd ólor bútore, itattú das bordac no óiye yián. Kiyólla? Keéngorí musolman zitilo, keéngorí Rosúl sallallahu alaihi wasallam zitilo, en hoiyóre. Cáir dekíl boro Kaab ibn al-Ashraf, mal doulot wala dekíl. E Kaab ibn al-Ashraf, ite Yohúdi ói baade yó Mokka aiccé. Taban Yohúdi loiyóre Mokka wala loiyóre adawot tákkile, kiyór adawot? Dini adawot. Yohúdiye Allah mane, din no mane, nobi no mane. Mokka walaye direct but fuza goren na. Yohúdi but fuza goren na no, walakin nobire no manen na. Ite aiyóre endilla endilla cér ól gaa de, ze cér ólor zoriya Mokka wala to jozbot bair ói giyói. Keéngorí aró cér ól hoói zar cáir dekíl, cér ól hoór, hoódde tiañ foicá lagí no aññí diyum, toóu tuáñra ar motto areggúa lorai goró goi, ze lorai mazé tuáñrar hodún izzot hári giyói de, háñzi giyói de, ín feçai di faribá tuáñra. Tóile Abu Sufiyane yó hoóil de ekkán hotá, zeédde niki Bodoror lorai óiye de, kafila dóribolla Rosúl sallallahu alaihi wasallame kafila íba zeédde niki basi félai, basi giyói goi, tiañ foicá iín Abu Sufiyane hoóddin honó gonimot nái, honó toksim nái, honó borat nái, iín loiyóre lorai goittó za foribó, Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi lorai gora foribó, lorai goríyore bodola uba loó foribó, honnán Bodoror íba. Allaye hoódde, إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Kafer ókkole, zetará Allaré no maner, itará tiañ foicá hóros gorer, mal doulot hóros gorer de, Allar rastattú manúicoré dure gorí felaibólla. فسينفقونها. Tóile tuáñra hóros gorí zo. ثم تكون عليهم حسرة. Tiañ yó sun, beggún sun endilla ói zaibói tuáñrattú. ثم يغلبون. Hoçi ói zaibói muúntu. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Kafer ókkolore Allah tabaraka wa taalaye ahérator mazé jahannamor ikká hácor goríbou. Tóile duniyai sun, ahérat sun, mal sun, izzot sun, beggún unda asé. E Kaab ibn al-Ashrafe zeédde niki e bazi ól gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, e Kaab, ibáye edún hotá ól hoói zar, itaré mari faribóu de endilla honíkiye nái né, itar loi hotá hoói faribóu de honíkiye nái né. Uggúa sahabi Muhammad ibn Maslama, ibáye hoódde, "Ya Rasulallah, aññí fariyúm incáallah." Tóile zeédde niki eén hoiyé, "Ya Rasulallah, aññí fariyúm," eén hoiyé, fariyúm buli hoiyaré, dui din din fán ebbe leçe uçí. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar ek din sual gorédde, hoódde, "Ya Muhammad, tuñí dui dinor bútore takriban kiyór sintat foijjó endilla? Tuáñra bel tuñí leça ói giyó goi." Hoódde, "Ya Rasulallah, aññí tuáñre wada ekkán goijjí, wada mutabek aññí ham gorí fariyúm né, e Kaabore haçi fariyúm né, ar keéngorí haçiyúm de, yíanor sintaye añáttu hána no golér." Ya subhanallah. Hoódde, "Ya Rasulallah, ek sinta de ki, itaré eri dile, ite héndilla howat táibo. Ar ek sinta de ki, ite uggúa Yohúdor sordar, itar górot goli ar itaré keéngorí haçiyúm. Lakin ya Rasulallah, tuñí ejazot do dóile, misá hotá hoibálla, aññí itaré haçi fariyúm." Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Zendilla haçe héndilla hoógi. Lorair mazé kessú hotá hoó foré, الحرب خدعة." De lorai dúka, kessú dúka diya foribó itaré. Taban íte de ehón zeédde niki tajawuzat ól gorí felar, hoto dhilla hotá ól, hoto dhilla ham ól gorí felar, itaré keéngorí mariyúm? Héen hoiyaré Muhammad ibn Maslamaye kobilaye Ausottu ar sairgúa manúic loiyé. Abu Naila, zibá niki Abu Naila ibá uggúa sahabi, itar ki boner? Dodu bái boner, Kaab ibn al-Ashraf. Sairó zone Muhammad ibn Maslama loiyaré, beggúne miliyaré, hoódde Kaab ibn al-Ashraf itaré mara foribó, walakin cúndor gorí. Toi foóila ezzon zaiyé zibá niki dodu bái Abu Naila. Abu Naim zaiyóre Muhammad ibn Maslamar sin forisoy dilo. Hotá hoódde hondilla, "Ya Kaab, wallahi añára age beci halotor mazé tákilam de, cúndoijja halotor mazé tákilam. Ei musibot ín añárar bútore no accíl. Lorai, tana-tani, maramari, ín beggún no tákil. Cúndor gorí gúm zai faitam, fet bóriyore hána hái faitam, fúrai giyé goi añárar ham tákil de eddúr. Ehón deikkó tuáñra halot hondilla." Kaannu icára gore fán Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hái diyó nái, ham ó gora forer, foran basai ó no farir, lorai ó gora forer, endilla hoódde beci dukkót fori añára. Kaabe hoódde, "Añí tuáñrare hoilam né?" Hoódde, "Ó bái, hoiyó de yián sóiyi, walakin ehón guwari gorí ki faida?" Hoila de yián sóiyi, ehón guwari goille ki hoódde yián amot aibó de né? Ehón keén goittám, elaj ki yián hoó na? Tóile Kaabe hoódde, "Bála hotá hoiyós, tuáñrattú ki lagedde?" Hoódde, "Ó bái, fet, háiballa hána nái. Hána fúrai giyé. Tóile feçor mazé kessú diballa nái. Añáráre kessú hána dese na. Añár fúañti endilla aró manúic ól asé, en hoi, beggúnoré dahái dile hon. Hoódde itará endilla háito no fadde hon. Héndilla Modinar mazé cót cót manúic ól asé. Beggún añí aní farim. Háito no fadde, halas, madum ói giyé añára." Kaabe mone mone báfedde hon, fi'il nái, manúic ól inore hána dide thani aní faridde óile, añí muúntu ín loi ham gorí farim. Tóile Kaabe hoódde, "Añí tuáñrare hána dile tuáñra ín firai diba né?" Hoódde, "Firai dim. Zeéñtte niki añáráre Allaye kúli de, éñtte tuáñr hána, tuáñr ín tuáñre firai dim." Taban Modinar mazé mousim asé, házor mousimor mazé beggún tuáñ górot zagói. Kiyólla hítara kéti goré de manúic ól. Házu dóille, házu desi beggún tuáñ górot zagói. Mousim fúrai zagói, hodún gorib ói zagói, ar hodún tuáñ gottá ói zagói, ar hodún mazir ói zagói, endilla ói zagói. Lakin mousim aile bagi zagói ham goré beggún nái. Hoódde, "Ya Kaab, tuñí añáráre hána do. Zeéñtte niki mousim aibó, házu dóribo, tuáñr sis tuáñre de felaiyum añára." Hoódde, "Ajib, tuáñra añáttu loiba de, tuáñrar hájotor októr mazé. Añáre diba de októt añáttu honó hájot no táibo, bodola fúa nái né. Añáttu ibú háwa no foribó né, tuáñra añáre dibar cómot fúa no fán." Hoódde, "Ya Kaab, tuñí héndilla goró de óile añára keéngoríyore, tuáñr loi añára keéngoríyore aza goríyum?" Tóile Kaabe hoódde, "Hon, añí arekkán sual gorí. Tóile tuáñra añáre ki diba, bañdá ki diba? Tuáñra hoódde hána loi amot añáre firai diba hín. Te kessú sis baná diya no foribó né? Asán geranti tában tuáñra ar mot añáre loi wafes aiba diya nor. Tuáñra aiyóre añár hána gin añáre firai diba ge diya nor. Añáttu hozzo loi din firai diba diya nor. Geranti táa no foribó né?" Uitará hoódde, musolman ókkole hoódde, "Ya Kaab, tuñí ki só, añára fari de óile diyum." Ite de cóitan, foila cúrur mazé hoódde, "Tuáñrar beçiyain beggún añáráre baná diya foribó. Hána diyum añí tuáñrare, beçiyain gin añáráre baná diya foribó." Taban musolman ókkol guccá nafir uçí giyé, lorair mazé guccá dahái no fare. Hétolla hodún manúic fol sol dilla honó bisarot goliyo, hítara hókkor manúic, bisaror mazé guccá dahái dahái de bisar ókkol beggún hoódde beggún tuáñr golot. Héçe besar nai honó golot goijjé de. Ar héndilla uzara manúic no óiye de. Górot beci cída. Cída óiye de, cóite cóite bere fitta façi giyé. Bisarot bole háu háu gore. Hare há felaim, hare dóri felaim, endilla gore. Ó cóitan naiye, holdi holdi are, há de duniyar góror mazé beggún gorí felaiyé, bisaror mazé be dekkó né bái, dekkó né keén, endilla gore dile fottí dine hole maincé óiye, há, há, há. Hétolla hodún hikmot lage. E sáhaba ókkole cóiyore hoódde, "Ya Kaab, anta ajmalul Arab." Hoódde Arabor bútore, taban ite Yahudi de din, lekin Arobi ódde de. Hoódde Arabor bútore tuáñr tuáñra honó cúndor nai, eçe guñça Modinat. Añárar beçiyain tuáñre baná dile tuáñr ikká ói zaile añárar beçiyain hoçé faiyum? Tuáñre dekíle beçiyain añárar ikká mot aibó né, kissú biccác giyé. Hétolla hodún maincóre bíra foille, hítar ekkán taarif gora fore, taarif fore. Hodún manúic endilla de tarár háñte taarif goille, gonzi uwá de kúli tuáñre de félaibo. Héndilla gom zagói de. Bal ajib kissá añí tuáñrare hoi wakiya. Ekzone ekzonor fua uggwar decóttu ana forer, ken héndilla kissá. 12,000 uggwá thiañ loi félaiye de hondilla, añí biza loi ainnúm, eçé bizi félaiye. Hoçé giyói, thiañ hoçé de hoçé, tuaite, tuaite, honó hóbor nai. Ar ek din bazar mazé lot faiye, bakkur gorí dóri félaiye. Dóri félai, zebólla matá matá hozzon, manúicor hozzon fuain zoma gorí félaiye, dóijje añár thiañ de. Dóri ar eri no der. Héne hozzon dol ói giyói, héçe uggúa murobbi manúic tákkil, ibáye bisar goríbolla hoi beggúnoré ainné. Zaré no maijjé bisar gorí. Toban ezzon ite hoódde manúic ibáye hoódde, añí ibáttu thiañ fair, hakiki wakiya. Añí eri no dim aijja, macállah, dhuma mola tin sair zon ainné aijja mari kuçi félaiyum. Añár thiañ diben né mari félaiyum. Itará keéngorí bile buzíyen ar zon arek cóitane zane. Cóitane uggúa góliyaré hoódde, ze niki dalal bonni itaré, Allaré no dhoros né, tui háiwan né, tui endilla né, endilla cída maincóre dúka diyédde, ene holla tala biha gorí félaiye cída. Cída ói giyé gom. Ó bái, tuñí ki hoó? Ó, tuáñra zendilla hoó, endilla, edde cída ói giyé de. E cída maincóre dúka diya fore no fore gom cída ói giyé. Bisarot accíl manúic beggún dóro ói giyé. Uitará añáre telefón mari mazai de fiçi golla no ni. Ó, tuáñra zendilla hoóri. Fanor sifori zar goi dile to tuli loi no fare, e cída ói giyé de gola biha gorí félaiye de. Ajib cída. Cída hoiyé de, cída ói giyé de. Itaré Kaab ibn al-Ashraf ore zettá niki en hoiyé, "أنت أجمل العرب." Hoódde Arabor bútore tottún ar cúndor nái. Añárar beçiyain dóre baza dile, tor ikká ói no zaibo né, añárar beçiyain óre faiyum. Íte endilla kúci óiye de. Yó, te hoódde añí etodin baade kén endilla hotá fúnilam. Tóile hoódde tuáñrar beçiyain ki no loilam né, hoódde fuainnin baza diyo. Tóile itará hoódde, tuáñr hána iín tuáñr iín ot tákok. Hána lage de añára háibolla náki ruzí aindóre hábaibolla? Tui e doulot hámaiyé de hálla. Insane edún duk goré de, añí háli ki añár ek feñçolla óite buliyaré rasta rasta fori mori táitam, fori táitam. Faile háitam, no faile no háitam. Lekin edún duk gorí de kiyólla, ruzí aindólla no ni? Tui itará doriyot bana dile hábaitam háre? Tui de hoódde to tuáñra añáre ki diba? Añáttu hána loi ze añáre ki diba? Itará to háma haça foré. Haçile háma teluwar loi ana foribó né? Tóile hoódde ekkán hál asé ki? Teluwar diyum, hátiyar diyum. Kaabe hoódde, "Ya Allah, iín to añí no báfi de héndilla sis. Añí saáidde tuáñra bicí. Añí itarattu fuain magi, tará de hátiyar, musolman beggúne to hátiyar loi féle faille. Itará hátiyar sára ói zaiboi. Baade añí to ze mone hoó gorí farim." Hoódde bicí faidar hotá hoiyé tuáñra. Hátiyar óile yián aró bála. En hoiyaré moed goijjé, hoódde en uggúa októt mazé tuáñra aibá, alim ottol. Tuáñra hátiyar aníba, añí tuáñrare ki diyum? Hána diyum. Ratiya aiyóre, híte noiya biya goijjé. Ratiya aiyóre Abu Naila, zibá niki dudu bái báiye awaz diyaré, "Ya Kaab," hoi mataiye. Kaabe ratiya hoor finiyaré neeledde cómot bou assa dóri félaiye. Hoódde hoçé zoódde? Hoódde ibá añár bái, dudu bái añáre matadde. Hoódde wallahi, bou salak táikke. Hoódde wallahi, awaz zibá niki tuáñre mataiye, awaz ibáttu kún baire. Tuáñre haçibálla mataiye. No zaiyó. Awazottú kún baire. Ibá dúkar awaz. Awaz buzá foribó tuáñttú. Te Kaab ekkán jumla hoiyé de, "إن الكريم", toban íte cóitan Yahudi, walakin jumla wá hondilla kimoti jumla hoói moribár age to. Hoódde, "إن الكريم إذا دعي إلى، في ليلة، إن الكريم إذا دعي إلى طعنة ليلا لأجاب." Hoódde Karim, izzotdar manúicoré ratiya en hoódde honé ki ikká, toré súri mariyum. Añí basibálla, añár feçot hána dibálla en hoilé, izzotdar manúice hoó, añáre súri mari mari féla, toóu tui hái faros né saá né. Hén hoiyóre Kaab baári, baári eror Abu Naile aiyé dola óiye. Hoódde, "Macá Allah, endilla ken kúcbu uçé tuáñttú aijja?" Íte yiáno biccác ki? Hoódde, "Ói kúcbu uçé de kiyólla, añí hédin biya goijjí diya." De kissá ól hoór, biyar kissá ól hoilé aró gom lager. Essát baade baade matá fúñsa. Hoódde, "Ó Allah, tuáñr matáttu endilla ken kúcbu uçé diya?" Hén fúñsa moto eri de. Ar moto Muhammad ibn Maslama accíl. Essát fúñsa eri de. Ene goitte goitte berare berar ratiya rait bór hotá hoó. Essát baade baade fúñsaibo hoilé essát baade baade de yó mataibo. Aró hoódde, "Tuáñra endilla etor aní faribá né soó?" Al muhim hoódde, "Yián aijja iín tuáñrare muúntu añí endilla etor diyum, bout kessú sai zaiyum." En goitte de hoddúr baade hoódde aram moto, hoódde aram moto zona fúñsai. Hoódde sai hoódde doro gorí dóri, matá dóri, maro gái zedde naki hoiyé kuf, át sai Abu Nailar mari diyé zene. Ratiya añdár, matá dóri dekké, héçe beggún kuf maitté asé sair zone. Ezzone dóri roiyé, kuf mari dedde, kessú de asé Kaabor marer, ar kessú de asé ítare marer. Besara Nadir áto hoto kuf hái felaiyé, toóu eri no de matá íba. Kiyólla? Aññí mori zailé aññí aiccí de ham yíanolla. Yían eri. Híte zeédde náki kuf hái felaiyé, endilla uggúa awaz baár goijjé de. Dhoror awaz, foranor awaz. Uggúa uzor de felaiyé de, fiça háiyeré, hoódde awazor mazé ziín niki kila ól asé, Yahúdir gór ól asé, beggúnor mazé oin dóri giyói. Yáni, beggúne batti dórai, añára honó kessú óile góror mazé batti dórai de, tará tó batti no de ki, oin dórai de kessú óiye né, ki óiye de saibálla. Awaz agagura zar, Rosul sallallahu alaihi wasallame hédin ítararé Modinattú baáir gorí dilé, Bokiya fán aiyóre tiyari. Kiyólla? Tarálla dua gorér. Ilen Bokiya fán aiccé awaz, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allahu Akbar. Toban Bokiya loiyóre Kaábar gór loi bicí dure, Kaábar gór ede Kubar mosjidor fisé. Bokiya loiyóre Kuba loiyóre ín hoddúr dure falla. Toban e zobanar mazé Kubar ín tui zodi mografún loi uzor dile de fuan fúna no aibó. Hé zobanat faáror mazé zuwa beggúlla, honó gór tor nái. Faáror mazé, moidanor mazé nizor honíki uzor di saiyó, faári fúañti fúañti mati uthé. Hó goillé, faári uthé awaz. Hé zobanar mazé beggún faár ól. Héntu de háñti uzor uggúa diyé, awaz agagura faári de asé, fúañti awaz íba baáir gorí diyé, ilen de asé eddur foóñsé fán. Tóile ehón Kaábare zedde niki mari de félaiyé, hédin baade Yahúd ókkole endilla dhora dhora cúru óiye de musolmanore bicí dhora fán. Al muhim, itará to mari félaiyé. Mari Besar Nadi zibá matá dóijje, tará át sai háiye, Besar Nadi áñçi no fare fán. Tará bar gorí loi, musolman óile Rosul sallallahu alaihi wasallamore ainné, hoódde, "Ya Rosulallah, añárar ham alhamdulillah adai óiye, Kaábare de asé haçi félaiyé, e manúic óiye duk faiyé." Rosul sallallahu alaihi wasallame sef mubarak dhoли diyé átor mazé, thénor mazé, zeçé zeçé duk faiyé héçe, Allah tabaraka wa taala age zendilla niki tákkil, héndilla tamaman gom gorí félaiyé, bal de asé aró dóro giyé. Aró duwá manúic, Muhayyisa wa Huwayyisa. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé boyan gorédde hondilla, zeétte niki Yahúd Banu Kainuka inore Abdullah ibn Ubayyore tolla hoi félaiye. E Abdullah ibn Ubayy de ki goilló? Hoódde añí beggúnore maf gorí de félailam. Eén hoi hodún Yahúd ókkol hodún dilla fitna ól gorér. Tóile eén uggwá thaimot Rosul sallallahu alaihi wasallam eén hoiyé de, Yahúdi honíkiye lot faile haçi félaiye. Tóile Muhayyisa de asé uggwá Yahúdi haçi félai, Huwayyisa de asé dhorair, cóñço báiyore hoódde hondilla, kiyólla goijjós? Húni kiyólla goijjós? Bái Ubayy juab dedde hondilla, wallahi zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame toré haçitto hoódde óile, toré de haçi felaiyum, añár bái óile haçi felaiyum. Eén zeétte niki hoiyé, hoódde eén noóile din ibá bicí boro din. Ze dine niki hátta báiyoré de haçibálla hímmot de, tóile hámaha din ibá bicí boro din. Eén hoiyére dunu bái de asé musolman. Yar baade Cowalor mac, toban Romzanor macor mazé 2 bosór hijrir mazé Bodoror lorai óiye. Ehón ín beggún óiye de 1 bosóror mazé. Len Cowalor mac asé 3 bosór hijri. Cowal añára Idor mazé 6 tarik hoçé, ín aijjó ijazat, ayyam al Id, Ganadir, Nasir, hodorilla gorir. E ayyam al Id ínor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame dhañr lorai gori zaibo de, zibá niki Uhudor lorai. Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamolla boro hóbor doinna táiye de honnúa Abbas. Abbas musolman, maincé Modinar mazé nuwas foilleyó, Abbas ottu de asé Islamor ham beggún gorí za no forer. Kiyólla? Hájotolla buli Abbas ore íyot eri giyé de, kiyólla tuáñr ottu ham gorí za forer. Hín Modina zaile tuáñr uore beggún musolmanor ham beggún foroz óibo, ehón musolmanor ham beggún foroz no. Zeén niki Hábacár mazé hodún asé de tarár uore musolmanor ham beggún foroz no. Bal hodún maincé hoódde Hábacár, hoódde añára Hábacáttu aiccí de 7 bosór hijrit, nuwas keéngorí foré de, itará keéngorí hodún hamol gorér de añára hoi no fari. Añára Islam aniyóre foila foila Hábacát giyí goi, tóile endilla hamol ín no dáikke, ruza, dóilla itará hamol gorér de. Al muhim, nuwas dáikkil kessú, lakin endilla tofsil loiyóre no, zendilla niki Modina wala tofsil asé íba loi. Hozorot Abbas siçí de feçádde hondilla, "Ya Rosulallah, surha siçí, Mokka wala loi hoói no fare hóbor de feçá diba, honnúa itará beci bafe. Añára honókkar ham goille Muhammador hóbor foóñse goi, ín hone foóñsa?" Abbas siçí de feçádde surha siçí, "Ya Muhammad, ya Rosulallah, huciyar ói zogói, Mokka walaye 3000 manúic loiyóre bair óiye, Kiyólla? Bodola loibálla. Ehón bosór guñça furaiyé, Bodoror lorai furai baade ítara bodola loibálla baári. Bodola loibálla baári de cómot héçe uggúa manúic táke, ibár nam Abu Amer. Abu Amer íte Mokka aigiyé de. Abu Amer hoó de manúic ibá Rosul sallallahu alaihi wasallam Modinat foóñsibar agottú maincé ibár lokob diyé de Abu Amer ar-Rahib. Abu Amer ar-Rahib mani buzurg Abu Abed. Abu Amer ibá abed, buzurg, en hoiyé de asé ibáre uggúa taarif diyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam Modina aiyóre ibár nam diyé de Abu Amer al-Fasik. Kiyólla? Híte edún Allar ikká dawot diyé de, foóila nobi aibar agottú kiyólla hoó de añí nobi óibolla. Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot cúru goríbar agottú ítara hodún maincé dawot dito. Umayyat ibn Abi Salt, ibá de asé Bahrain, yáni Ahsa Dammam ikká táito. Eçé ibá, e manúic ibá ye manúic Allar ikká beci dawot dito, cér gai gai re. Abu Amer ar-Rahib íte Modinar mazé héndilla hodún hotá hoito. But batil, Allah hók, héndilla hodún hotá hoito. Tará dunúzonottu acá dekíl de, añára honó ekzon nobi óiyum. Allah tabaraka wa taala la Umayyat ibn Abi Salt ore nobi banaiyé, wala Abu Amer ore nobi banaiyé, innama Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, taré nobi zeñtté niki banaiyé, dunúzon bigiri giyé. Hítara hoó de añára nobi óibolla edún mehénot goijjí, Allaye añárar nobuwot no de. Muhammad sallallahu alaihi wasallame ki nobuwot ki din kessú hoi no fari, ibáre nobi banaiyé, tóile yián insáf no. Insáf zeñtté niki no, din yiánot añára no goillum. Abu Amer íte fasik zeñtté niki hoiyé bái taré, íte Mokka aigiyé. Abu Amer ibá har baf hoi faron né? Hozorot Hanzalar baf. Ze Hanzalare niki lorai baade firistaye gusól goral. Rosul sallallahu alaihi wasallame saáte manúic uggúare firistaye gusól goral. Bafe, kene íte manúic ibá? Firistaye kengori gusól gorar? Cóhidore to gusól no gora. Cóhid de manúic ibálla gusól nai. Lowes óiye manúic ibáre dofon gora. Tóile ibáre gusól ka gorar? Baade de asé ibár halot. E Hanzala, zibáre niki firistaye gusól gorai, híbar baf Abu Amer, ze Abu Amer al-Fasik. Mokka aiyóre hoó de hondilla, ó Mokka wala ól, tuáñra lorai goittó aile, añí tuáñrar fúañti tíaiyum. Tuáñrar fúañti añí baáir óile añár koume añáre dekíle, beggún añáre ki hoi zaiboi, Muhammode manúic no faibó lorai goríballa. Hén hoiyóre ítarare himmot diyé aró. 3000 manúic loiyóre ítara baáir óiye. Hozorot Abbas Rosul sallallahu alaihi wasallamore hóbor de fathaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba ól beggúnore házir goijje, házir goríyore mocuwara sár. Mocuwara yián muhím ciz. Mocuwara yián endilla muhím ciz de, añára ehón mocuwarare házai felar, au mocuwarare de asé dam no dir, au baaz ahyanan mocuwara saite boiyí de thaim fas goitte boiyí fán boiyí. Dóro uggúa manúic murobbi sáb, ibá boro. Mocuwara sár, mocuwara eddilla fáisala goille, hoó de no, murobbittú zimmadarottú hók asé de, zimmadare mocuwara yián háçe naki no háçe yiánor hókum goríballa. Tóile mocuwara yián de asé barabor no, endilla goró, en bodoli di. Te mocuwara ká goijjó? Ar mocuwara hoó de kiyóre? Tin sair zone boiyóre honó ekkán hamor mocuwara gorír. Dóro, añáttu ekkán hamor mocuwara gorá loor forer, masalan. Añí fañs zon só zon zomaiyóre ítarare hoóidde, "Ó bái, einol, endilla ekkán ham óito sár, tuáñra ki mocuwara do?" Fañs zon só zon zomaiyé de, eçé añí uggúa manúic, de yián foórai fela hodún maincé. Mocuwara mani hoó de bana maincé zendilla demak di mocuwara di yián. Maincé zendilla rai di yián. Tóile mojlisor mazé añí ekkán hoói na, keén hoó endilla goille keén óibo? Tóile añár yián beggúne fas goille óite fare yián bála. Yáni mocuwaraye honnán tule. Tóile añí yó rai di fariyum mocuwarar mazé, añár hotá yó añí hoi fariyum, zendilla niki maincé hoi fariyum. Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba ólottú mocuwara sár, ar mocuwaraye zendilla fáisala de, héndilla insanottú hámaha gorí za foré. Tóile hoó de hondilla, Mokka walaye 3000 manúic loiyóre baáir ór, añára keén goittám? Tóile hoó de, "Ya Rosulallah, tuáñr rai ki?" Hoó de, "Añár rai óiye de, añár zati rai óiye de, mocuwara óiye de, Modinar bútore lorai gorí añára farar baáre baáir no ói." Kiyólla? Hoó de, "Añárar fara hondilla zugák hoçé hoçé iín añára siní de na. Eçé añárar e farar zugák mo honikka háza félai fari. Bolodiya aiyógoi, ze aibó aiyógoi, háza félai. Kiyólla? Zugák zugák añára siní." Hoó de, "Añára zugák zugák háza félai, zugákot góla félai, zugákor e matá de e matá musolman tíya gorai diyum. Sode sode fou zoldi aibó. Uottú háñre tir mari ebbe ceththa gorí félai, mazé beggún kafer ólore félai gorí. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallame mocuwara diyé. Mocuwara diyére Abdullah ibn Ubay ziba munafekor boro sordar wa, ite yó mocuwara ibá diyé. Hoóde, "Naam, ibá mocuwara sóiyi. Añár rai yó endilla." Ite kiyólla aijja Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla rai dilo, hendilla híte yó fúañr rai dilo. Nobilla ká endilla ador óiye, ador óiye de kiyólla hoi faro né? Lorait no zaibólla honó nobilla ador óiye de no. Hétolla hoto maincé Allar ontu beci dhor lager hoiyére hodún ham goré de, hítar faida hásil goríbolla, ono felan Allar razi goríbolla no. Tóile ítar faida ki? Lorair moidanot zai lorai gora foredde óile ítare maincé dekíbo, ar lorait no aiyé de óile maincé zanibo. Lekin farar bútore lorai goredde óile, e kulor gíne fusár loile hoçé dekkíla, ókule dekkílam. Hé kulor gíne fusár loile hoçé dekkíla, ókule dekkílam. Górot gúm zai daliyo, añáre honóki hoi no fare añí hoçé. Sur gorí táile zai farim, lorai no gorí ari. Zar buddí de. Tóile ehón Abdullah ibn Ubayye mocuwara diyé, lakin hodún sahaba ókkole hondilla mocuwara diyé. Hozorot Hamzaye hoódde, "Ya Rasulallah, ítara Mokkattú zai endilla beçain de añárar fara ai fare, añára góttu neeliyére muúntu tiyai ítarar loi lorai gorí no fari. Añára hendilla ebbere homzur ói giyói de, hendilla norom ói giyói de, hendilla hawwaf ói giyói, hendilla dhorainna ói giyói de. Wallahi lan yakun, yián ói no faribó. Añár teluwar loi ítarar fara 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 lorai, zugage zugage lora lora háittó." Rosul sallallahu alaihi wasallame aró maincé ki hoó sar? Felan ar hodún sahabi ókkole hoódde, "Ya Rasulallah, Bodoror lorair mazé añára zai no fari. No zai de kiyólla, tuñí lorai buli no hoó. Mal dóriba buli hoiyére, ya Rasulallah, bair óiyo. Tóile añára mal dóille, kafer ól, Mokkawala ól, 40 fua manúic, e 40 fua manúicor loi 313 zon, 14 zon zai de ne beci óiye, en hoi añára no zai. Héçe boro lorai, boro jihad ói giyói. E loraittú, e suwabottú añára mahrum ói giyói. Ya Rasulallah, Uhudor moidan ibár mazé añára mahrum óitam né, tuñí añáráre mahrum no goijjó, añára hámaha zaiyum." Saá de jozbot beci agiyói. Zedde niki jozbot beci agiyói, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí ekkán tuáñrare hotá hoi. Añí hailla háb ekkán dekkí. Ki dekkí? Añár teluwar zañjirar báñgi giyói, foñr foñr ói giyói, amoto zañjirar foñr yián uzu ói giyói. Baade goru uggúa zor gorá giyé de, añár kinare goru uggúa zor gorá giyé de, yiáno dekílam. Ar ki dekkí? Hoódde añí luwar hooror bútore añár át mubarak duiyan golai di rakí di, toi luwar hooror bútore endilla táikkílam. Tofsir óiye de, ziyán niki teluwar báñgiye au ful óiye, añár góror uggúa manúic. Ziyán niki goru uggúa kurbani, goru uggúa haça giyé, hoódde sahaba ól beci haça háiye. Ar ziyán niki luwar hoor finné, hoódde yián óiye de Modina, Modina mazé táile añára zitiyum incáallah. Só sahaba ól hodúnor jozbot hondilla, añára moidanot zaiyum, lorait zaiyum. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame zettó niki beci jozbot óiye, ítarattú lorait zaibálla, ítarare eddúrot eriyare Rosul sallallahu alaihi wasallam górot goillé. Górot goillé órar Hozorot Saad ibn Muaz, tañí aiyóre hoódde hondilla, tuáñra endilla gorí Rosul sallallahu alaihi wasallamore mojbur goijjó de yián aib no ni? Nobittú mone hoódde eçé lorai goríbálla, tuáñrattú kiyólla endilla hamas óiye zaiyóre moidanot lorai goríbálla? Nobi ziyán hoiyé yiánore ói buli no hoiyóre tuáñra edún jozbot ká deháila? Tóile ítara hoódde, ya Saad, añára yián no buzí. Añára buijjí de Rosul sallallahu alaihi wasallam mocuwara asé. Lekin tuñí buijjó de óile no mati ká deikkó? Yián ekkán sual, felan. Hoto maincé keén hoó de saái dekí de, dhake né, dhake né, no dhake. Saái dekí de kessú hoó náki no hoó. Ham yián óibar agottú nizam mari dekí, honó ekkán ham gorór dóro, nizam mari dekí. Gorí baade, tuáñra de manúic suke no dekó. Ekkán fusár loi óile no faro né, ekkán hoi óile no faro né, añára zani de hoi no faro né, edún buwari óle aái zagói de hamor baade. Ar baáz kessú hána háite boiccí beggún no fúañti. Héçe bóle ekkán gusso tulí dene saái dekí. Saái kiyá dekór hán no. Saái dekí de. E saái dekí de ham yián ekkán uzu ham no. Hozorot Saad ibne Muazore hoódde, "Ya Saad, tuñí buzíle añáráre no hoóka, ar mojlisor mazé yían no hoóka." Tóile hoódde, "Añí zeddé niki no hoói, Rosul sallallahu alaihi wasallam ehón budóre goillói, neerile beggúne miliyaré yían hoiyó, 'Ya Rosulallah, añára ar no zaiyúm moidanot, eçé táikkum.'" Hén hoi beggúne ettefak óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam hédin luwar hoór duwá finné. Luwar bazu uggúa finí, híbar uore ar uggúa finné. Kiyólla? Hótara óibo de hálot dahá za. Dhañçe hótara óibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame luwar bazu zeddé niki duwá finné, hálot ar dhoilla óibo. Luwar bazu duwá iín át golaite hondilla, bazu golaite hondilla, toóu duwá finíyaré aigiyói. Zeddé niki aigiyói, toban lorai zoldi alade cúkkurbaré 5 tarikká, Modinat 6 tarikká cónibare lorai. Idor macór din, kúcir dinot. Dhairek dhan dhan lorai ór. Hétolla bóliyaré Hozorot Hanzalaye besarar nadi biyar hálot loiyaré kiyal gorí no fare. Agor lorai dóilla no, yáni Bodoror lorai óibar no, kintu zairam hoddin fán lorai agottú zat hok sombok, yáni hoddin fursot, baade tortib, tonzim, héndilla no iba. Iba agottú loi giyé de lorai, hóbor deri foóñsse, au itara zoldi gorí nilde. Tóile almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallame zeddé niki luwar bazu duwá finiyaré neille, sahaba ól beggúne miliyaré hoódde, "Ya Rosulallah, añára no buzí de tuáñttú mone hoóil de yían Modinat lorai goríbolla. Tóile añára ehón beggún razi, tuñí ziyánor mazé razi, añára Modinat lorai goijjúm, añára ar Modinar baáre baáir no óiyum." Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zuab dedde, honó uggúa nobiye lorair hoor finí baade, lorair hoor ibá kúli felon nobi híballa layek no, yían hók no, halas. Lorair hoor zeddé finí felaiyé, añára hámaha moidanot za foribó. Bodoror lorair mazé Hozorot Khalid ibnul Walid córik no. Kiyólla? La kafilar fúañti dekíl, osol mazé kafilar fúañti dekíl Khalid ibnul Walid. Kafilar fúañti aibar somot hoódde Abu Sufyanore, añí Cámot arekkán zagat zai, tuáñra macállah 40 zon asó, Mokka foóñsi giyé faribá, añí háli gamot añí foóñsim bái. Khalid kafilattú neeli arek hame giyé, háli ga. Ó Mokka wala ze bair goijjé, lockor bair goijjé, héçe Khalid ibnul Walid nái. Ehón e lorai ibár mazé bicí tonzim gorí aiyér, bicí tortib gorí aiyér. Mokka walaye hondilla tortib goijjé de, ajib tortib. 300 faris, yáni gúra loiyaré lorai gorér na. Iínor uore kaid banaiyé de Khalid ibnul Walid. Iínore diyé de dendhekka ham. Hoó de dendhekka lockoror denati ham tuáñrar ham. Fouj de 300 faris. Gúra loiyaré lorai goríbo de. Tarár kaid óilde Khalid ibnul Walid. Baador mazé hodún diyé de iínor kaid óilde Ikrima Abu Jailla. Abu Jaillar fua Ikrima. Abu Sufyane hoilla dóri loi lorair moidanot. Endilla gorí tará tortib gorí Mokkattú loti bair ór. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeddé niki en hoiyé, lorair hoor finíyaré lorair hoor kúli felon, yían hók no, hámaha lorair moidanor mazé za foribó. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame cúkkurbare jumar baade bair ór. Bair óiyaré, zeddé niki bair ór. Toban Modinattú iren Uhud foóñsite korib thaim. Fúañti hoó manúic aiccé, 1000 gua manúic aiccé. Tóile ekzon loi tin zon loi lorai gora foribó. Ekzon ottu tin zon, tin zon háça foribó. Ítarar uore zita foredde óile. Kiyólla musolman óiye de 1000, tará óiye de 3000. Fúañti ó munafik sordar Abdullah ibn Ubay íte asé. Ítara beggúne miliyaré ilen Uhudor moidan ai foóñsise. Zeddé niki cónibar óiye, muámikká óiye, musolmane Mokka walaré dekér, Mokka walaye musolmanoré dekér. En cómot mazé Abdullah ibn Ubayye fozoror baade, binna, in fozoror baade uçíyaré hoódde, "Ya Rasulallah, tuñí añáráre eçé mari félaibolla ainnó de niki?" Toban Mokka wala age foóñsise de Uhudor moidanot. Age foóñsiyaré ki goijjé? Gat ól kuriyé, iñót gat goijjé, iñót gat goijjé, iñót gat goijjé, kuriyaré héçe za asé ki diyé? Fata ól diyaré uottú meçi zafai diyé, hafif goríyaré kiyólla gat de ót no fán, héçe manúic fore fán. Toh Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá héndilla gator mazé fori zailgói, foriyaré ahwal. Yehón muarrikín ókkole hoó de gat íba hoddúror mazé. Honíkiye zodi ar tasawur goró de óile, ziyán niki Uhudor moidan, lorair moidan, hoborostan ól asé, hobor asé, hoboror fisóttu zaga ziyán asé, ek kule masalan Jabalur Rumah, tir maijjé far íba, far baade mokbara, ziyán niki cóhid ólor hobor. Cóhid ólor hobor baade direct muúntu garir rasta ói giyé giyé. Eçé de asé kuwa dekké. Kuwa ibár mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam goijjé. Yián lorair moidan. Hodún maincé hoó de lorair moidan hoçé hoi no fari, hoi no fare de no, yián lorair moidan, tuñí hoi no fare, hoi boi no dekó. Bóle ar zone hoó de no, añárar uggwá ustade hoiyé de, tarar uggwá ustade hoiyé de bóle, Uhudor moidanor mazé ainníl de, han fáçe man bóle aijjó teluwaror awaz asé. Masha Allah, iín hoçé. Uhudor far íba, Jabalur Rumah íba, hobor ín, hoó de ín, hálot agor dóilla nái. Tóile eto dhilla hotá hoilé hon bála no. Innama zaga yián lorair moidan, naam. Ebong ar baáz maincé tasawur goré de lorair moidan bana, ziyán niki maincé ziyarot goittó aiccé yián. Yót mosjid banaiyé, yót hobor asé, no. Lorair moidan aksar dahá ziyán garir rasta banai félaiye yián. Lorair moidan Rosul sallallahu alaihi wasallame farore fiddil. Almuhim, zeéñtte niki moidanor mazé aiccé. Itar age aiyóre gat goitte goitte Mokka wala ól mocgul ói giyé. Fozoror baade Rosul sallallahu alaihi wasallame cúkkurbare foóñsi mottor ki gorí félaiye? Ham ekkán tonzim cúndor sa gorí félaiye. Farore fidde félaiye, faror, Uhudor far gúijjano nendilla gorí ahéri tuilé re matare yót hoborostan uggwá asé, mokbara ekkán asé, baade garir rasta. Ei yiánore Rosul sallallahu alaihi wasallam ki banai félaiye? Denat banai félaiye. Far loi bazaiye. Kiyólla? Hoó de yót hodún manúic diyé, itarare hoiyé de hondilla, entu siri fari honíkkare goi kene diba. Tayyib. Baáñt banaiyé de far ibare, zibare niki Jabalur Rumah, héçe 50 sahabi diyaré hoó de, añárare honíkiye zodi are, añárare kafer ókkole ebbe kuçi félaiye de óile, haçi félaiye de óile, añára mora de óile de tuáñra far ibattú no lamiba. Kiyólla muhim, far iba. Ar añára beggún zodi ahéri kafer lorai de óile tuáñra no lamiba, zodi tuáñra amor no di. Tóile ehón dena háte baáñt Rosul sallallahu alaihi wasallame cúndor gorí dóri félaiye. Hoillar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam táikke, ar zibá niki hujum diyé, kaidul hujum, zibá niki muúmikká maribálla diyé, boro boro himmotdar manúic ól diyé. Hozorot Hamza, Zubair, Ali, iín ruus harba. Tin zon endilla, endilla hujum, tuáñra hujum goríba, tuáñrar mazé manúic asé din loiyóre. Añára ki gorí de? Eçé aibó dinore, mazé hále fori zaibó dinore, añára borat gorim. Tóile cúndor gorí Rosul sallallahu alaihi wasallame tortib goijjé lorai. Lakin Allar hókum beggúnor uore. Tortib gorónor baade, zeddin niki Rosul sallallahu alaihi wasallame lorai tortib gorér, Abdullah ibn Ubay ze munafekor sordar buli hoilam, uáite fozoror baade uçíyaré hoódde, "Ya Muhammad, ya Rasulallah, e lorai tonzim goródde ki goródde, añáráre mari félaibolla, añáráre foran di félaibolla? Wallahi, iyót lorai no óibo." Kiyólla no óibo de? Hoódde, iyót tuñí añáráre maitto ainno de, Modinar mazé hoiyé de, añí rai di de, añí mocuwara di de Modinat goró. Añí en uggwá murobbi manúic, añí en uggwá dhoóñr manúic. Añár rai eri diyaré gura fuaindor hotá loiyaré Modinar mazé, eçé Modinar mazé lorai goittó ainno de, añí lorai no goijjum. Íte asól mazé lorai gorér né no? Te lorai no gorér né de, óile agoló de no aiyóre Modinat ká boi no tákos. Iyót aiyóre tottú binná ká jeng gorá forer. Kiyólla ratiya hotá soilló Abu Sufiyan loiyaré de ítara loi. Abdullah ibn Ubay hoódde, e munafekor sordar ibáye hoódde, "Ó Mokka wala ól, no dhoraiyó, añára así aijjó tuáñrar fúañti. Añára así." Hén hoói binná zeéñtte niki baáir ói zargói, musolman hodún dhorai giyé uggwáre. 300 manúic asé tar fúañti munafek ól. 300 manúic niki baáir ói zargói de óile musolman hodúne dhorai giyé. Ó Allah, keén óibo de yala? 300 manúic loi baáir ói zargói. Amma Mokka wala ól mucrik ól, ítara keén ói zargói? Ítarar himmot aró, ítarar hósala, jozbot aró beci ói giyé. Bol kélaile, uggwá laibe karta hamar faile, forik areggwá doro ói zagói, hán nasir. Uggwá laibe karta hamar faile, 300, 300, beggún baáir ói zargói. Lorai no goijjúm buli hoói zeéñtte niki baáir ói zargói, Hozorot Jabiror baf Abdullah ibn Haram, tañí bout fisali aiccé. Aiyó na, aiyó na, aiyó na. Allaye hoódde aró ítara hondilla, ítara aró hoóde, "لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم." Hoóde héçe larái no óibo. Larái óito buliyaré añára tái zaitam boi. Héçe larái no óibo. Larái no óibo de yían añára hoi fari de, étolla buli de aiyér de. Allaye hoóde ítarar bútore musolman iman nái. Ítarar bútore hosara beci. Ítara sáf manúic no. Ítara beci kinare, kiyór kinare? Hórafir edde kufurir kinare. Almuhim, ite de aiccé musolman 700 óiye. Yá 700 e 3000 loi kengóri larái goribo? 3000 loi larái goribolla Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba ókkolore tíya goráiye. Tíya goráiyore, taban, taksim zendilla niki, Jabal Uhud tuáñra dekór, sinór, háyalor mazé ano. Jabal Uhud ottu gúri aiyér en ahérittu. Eddúror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame maimana diyé. Tóile faáror uore 50 zon main sára dile, Rosul sallallahu alaihi wasallam honnot en mosjide maincóre dúka de ehón. Baaz maincé mosjid, hoborostan, iín ki buli buzé? Yián musolmanor zaga héndilla buzé. No, mosjid yián ende boinne de ummade, musolmanor zagalla boinne de no. Ar faár ibá ehón ittirin tákkil de no, faár ibá dhoóñr tákkil. Ibá ittirin ói giyé de kiyólla, Daula Usmaniyar zobanar mazé faár ibá borhotta faár buli hoiyére, héntu meçi besi de. Besiyaré maincé loiyaré hodorilla borhot asé, eén hoitó. Kiyólla ibá laráir Uhudor moidanor faár. Héen hoi hoi faár ibáre ittirin gorí félai de. Ennele ittirin faár óito buliyaré, lamar maincé uoror maincóre tir mari félai dibe. Ittirin faár no ibá. Zeén uoror maincé tir marer. Almuhim, héçe zodi bandhékka óiye dóile, dendhékka zodi Jabal Uhudor ibá óiye dóile, tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor kaida tákkil de hoddúror mazé, hoborostanor tamaman fisóttu, ek kultú faár zibá niki tir marer no óilde, elde faár ibá asé, muúntu hobor asé, toman zibár ma hobor no tákkil. Hoboror baade hoddúr zaiyére, garir rasta loiyére, faár ekkán boni táikke de, yián óilde musolmanor mantaga, yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor kaida banail de zaga. Eçé Rosul sallallahu alaihi wasallame kiyólla fisóttu faár fore fán. Dendhákottú de asé musolman, ek kultú de asé ar hodún musolmane himayot gorér, zin niki faáror uore asé, hítarare ende talimat mucaddada diyé de kiyólla, hámaha tará zodi fori giyé de beci nuksani óibo. Khalid ibn al-Walid ore akil gorí félaiye tamaman. Kiyólla? Tir marar zoriya. Rosul sallallahu alaihi wasallame e loráir mazé hoódde, añár teluwar yián hone loibá, teluwaror hók diyaré. Teluwar yián hók diyaré hone loibá? Hozorot Ali ibn Abi Talib e hoódde, ya Rosulallah, Ali. Rosul sallallahu alaihi wasallame no de. Ar ummot hoódde, añár teluwar yián, teluwaror hók diyaré hone loibá? Hozorot Zubair ibn al-Awwam e hoódde, ya Rosulallah, Ali. Rosul sallallahu alaihi wasallame Zubairore no de. Ar ummot hoódde, teluwar yián hók diyaré hone loibá? Hozorot Abu Dujana, tañí hoódde, ya Rosulallah, Ali. Hoódde Abu Dujana zettó niki loibo, foóila direct loibo no, hoó keén hoór? Hoódde, ya Rosulallah, teluwar yiánor hók ki? Yián óilde forok. Ali yó sual no goré teluwaror hók ki. Zubair ó sual no goré teluwaror hók ki. Bas Ali hoiyé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, teluwaror hók diyaré hone loibá? Abu Dujana hoódde, ya Rosulallah, teluwaror hók ki? Hoó teluwar yián loi larái goron hetún fán. Imma teluwar bángon, au teluwar wala bángon. Ya tuñí moron, au teluwar báñgi zon. Hoódde, ya Rosulallah, e hók diyaré Ali. E hók diyaré loiba buli hoiyaré Abu Dujanattu usbatun hamra, yani cál zodi hono, mashallah, hodún mica bare, goddanor ottu félai di, cál ekkán félai di, yani hocco óiya, añáttu harakat asé diyala. Héndilla hé zobanar mazé cál ekkán, lal cál, kualor mazé di thaniyaré gira mari di. Yani alamot, moti alamot ajja. Ya añí majji, ya añí mojji. Bal yar baade hoto dhilla fúçai gorí ar añçe de, borai añça, maincé to dekíle hái felaité mone hoó de héndilla. Hoto borai ebbere nuaçe fán. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de héndilla añça ibáre Allaye fosón no goré, illa e moidanot. Lorair moidanot beci fosón goré Allaye. Kiyólla? Añça ibáye ítara ducmonor dilor mazé dhor gólai de hétolla. En hoi Rosul sallallahu alaihi wasallame tortib goijjé. Fi'lan Abu Dujane teluwar yián loi endilla háñça háitte de, hatta nihayatan ekzonore maitte, teluwar maitte, ziba Hind, ahérottú, yáni morot fua buli táijje, beça buli táijje, maitte, luwar hoor finní, uzor di félaiye. Uzor fúinnar ar hoóde maiyafuaindór awaz. Hén hoi Rosul sallallahu alaihi wasallame zindigit maiyafuaindór uore hát no tulir. Añí nobir teluwar loiyóre maiyafua haçiyum né. Hén hoiyóre maiyafua ibáre no marilam. Subhanallah, taammul goró yián kaida. Hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallame hát mubarak maiyafuaindór uore no tulik. Héngori nobir teluwar loiyóre añí maiyafua ibáre haçiyum, en hoi no haçer, íbar nosibor mazé tákkil muntu musolman óibolla. Almuhim, yián de asé lorai cúru. Tóile aidda haftar mazé Allah toufik dile yomul ahad Baitul Mamur mazé lorai mazé cúru ói zaiyum boi. Ehón ek mukaddima dile lorai aiccé. Itara yó aiccé. Rosul sallallahu alaihi wasallam tortib goijjé. Toi lorair ahdas hondilla, lorai solibo de hondilla, Allah toufik dile inshallah aidda hafta loi. Hoóde hótbar oktor mazé imame hótba hoóde oktor mazé matonor ki hókum? Yián de asé bicí gunar ham, bicí musibotti ham, fosón no goré de córiyote héndilla ham. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallame inkar goijjé de héndilla ham. Honó kiyé ezzone mate de ítar no mate códde óile ítar hótba de báñgi. Tohón hótibot yó de asé ekkana buzóin no fore. Ek zagar mazé uggúa hótib, íte yó hondilla hótib, híte yó ódde de héndilla. Hódde hótib boi hótba dedde hondilla, wakiya óiye de ekkán zagat eri. Hótba dedde jumar oktor mazé deri gorí aiyé de manúic inor hálot hondilla. Sóora aile endilla endilla suwab. Zeto deri goré héto suwab ottu mahrum. Ahérottú faite faite anda fa ar yar baade dana fa deri gorí din. Hén hoódde somot manúic cúdun hótba hoito. Nuwas hoito goler gai. Hoódde endilla ar itara dilla ar goler din dilla hono suwab nai. Hén hoiyóre ar goler din dilla hoiyóre ar ezzone besar na de córome gúañça di féle engori. Gúañça diyóre aró hoódde, "ألا تراهم نكصوا نكص الله رؤوسهم." Hoódde gúañça di dekkón Allah héndilla gúañça di tarare rakók. Hén hoiyóre ezzone to guccá uçí giyé. Uçíyore hoódde hótibore, "أنت قاعد تخطب ولا تشمت فينا؟" Hoódde hótba hoódde náki tecor hoódde? Hoódde añí hótba yó diyum tecor aiyum. Hoódde tui hono hótba hoi no zanos, hoódde tónora beci zani. Ya hótib loi eri tele bazi giyé, mazot hoódde mani nile hoódde hótba hoi na re. Ya cék, tui hótba hoi felo na, ítare eri do. Útare hoódde ya cék, eri dose na ya, hoódde sura duinna neli giyé. Mosjid diya hótba kene bolla ela. Mosjid diya. Ar hótibore besar na diyé, hótba uggúa lekké lekí ar zate musibot óiye de, hótba hoito aái no fare. Te ar zonore hótba hoó de habos sin di hoódde tuñí ekkán ar bodol hótba hoiyó, añár to musibot aái no fare. Híte zenar hótba, musibotor hótba cúndor gorí lekké. Te eçe ahin, ahin, endilla kene loi diya, endilla kene loi diya. Híte foredde 51, 51. Musibot ki óiye? Hétolla baaz ahyanan baaz hótib ókkole wani loi félai bála no, yáni wakiya loiyóre hoó fore. Zeén niki ehón añára Bodoror lorai, Uhodor lorai, tarikh loi dekí Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ador. Toi aiyér hailla cómbar, 12 tarik. Tóile ehón hálot kene? Hoóde háñ de cúndor gorí sala duniya goró, moulid goró. Iín kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamor adoror alamot dahái de. Hákikotor mazé iín Rosul sallallahu alaihi wasallamor adoror bútore no. Ze sáhaba ókkole añárar nobilla buli sallallahu alaihi wasallamolla jan de félaiye, kurbani de félaiye, nofsó óiye, tiañ foicá óiye, kessúre honó dam no de, hatta fuaindóre dam no de, zeddúr niki dinore dam diye, zeddúr niki Rosul sallallahu alaihi wasallamore dam diye. Bal ajaib kurbani ól. Incállah, ei haftar mazé dekíba hondilla hondilla kurbani ól, Uhudor moidanor mazé hásatan. Uggúa maiyafua, ajib maiyafua wallah. Ziba niki Ummu Amara. Zeéñtte niki e hoboror baade garir rastar iyór mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam háliga Abdullah ibnu Kamiya hoóde de mujrim deikké Rosul sallallahu alaihi wasallamore duñri aiccé maribálla, kuf maribálla. Hozorot Ummu Amara muúntu tíya giyé. Fua haça hái giyé, fua fori zargói dekér. Fuare ekzone haçi félaidde, maiyafuaye suge dekér. Toó fuare ekka duñr no de, Rosul sallallahu alaihi wasallamore tiyari. Uze Abdullah ibnu Kamiya ite mucrik, dañço mucrik ite, ite aiccé nobire haçibálla. Toó maiyafua de kuf no marer, hoóde maiyafua lor, lor, maiyafua de rat no tule di. Ya Allah, hondilla Arob to hodún izzot tákkil. Añára beçain, añára boro boro lorái goróinna ól. Maiyafuare mariyére añár beizzot, añár uore no ainnúm. Yián Allah beizzot. Héen hoói, duñrer gúñra loi ikká ikká gorér. Kiyólla? Maiyafua íbare fálaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore zai kuf maribálla. E maiyafua zaga no de. Ikkát wali ikká, ikkát wali ikká. Zeéñtte naki zaga no der. Matá ahér hoóde maiyafua lor, enne ladar kuf mariyum. Hoóde añí honó dam no di. Dam no de zon hoói kuf maijjé, foóila marar mazé gussó siri uri giyói, dhuañttu. Uri giyói ar fori zaitó lagil, saádde, maiyafua firi saádde Rosul sallallahu alaihi wasallamore foni kene. Tiyari. Uite marere marer, tiyari no dufa fangori. Maitté maitté gusto hín hondilla ói tetela ói giyói, no loriyum zai. Marere marer, hó no loriyum. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من يطيق ما تطيقين يا أم عمارة؟" Hoódde, "Ya Umma Amara, hone sói faribó, tuñí ziín sói zor, hone sói faribó?" Maitté maitté ekkuare tetela gorí félai beserir nati fori giyói. Toó no lojjum baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor iyót ai foóñsar gade honnúa Abdullah ibn Kamiya. Iín hondilla surot ól ajib. Rosul sallallahu alaihi wasallam olla zan di félai de hondilla surot ól. Yazid ibn Sakan. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze niki añáre itattú basai loiba, añár fúañti jonnotor mazé ói faribá. Fúañti no zon Ansari ól beggún dhan, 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 dhan haça házar gorí. Ze Yazid ibn Sakanor zerfua Asmaye Rumor lorair mazé tambur kúñça loiyóre Rumottú za no zon haçi félar. Lorai goróni dekkíl, boro lorai goróni dekkíl. Yazid ibn Sakan lorair mazé cóhid ói zargói. Boro boro surot ól. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallamore muhábbot goré de. Héndilla muhábbot goijjé de manúic iíne, e moulid óite, sala duniya óite, e bazi óite, iín de asé gorí no za. Kiyólla? Iín ekrar no de hétolla, córiyotor ham no de hétolla. Hétolla córiyotor ham no de iín. Añára nobire hók ador gorí de óile, ziyán nobiye gorí giyé, sahaba keram óle gorí giyé, añára yían gorí de. Amma ol fatari hodún ham gorí ar iín córiyotor ham buli hoóidde óile iín batil. Bóle Allaye hoódde hondilla, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Tuáñra Allaré zodi asóiye muhábbot goró de óile añár tabedari goró, añáre mani zó de óile Allaye tuáñre ador gorí zaibó. Billahi, añára tuáñra nobire zeén ador goríyum goríyum, héndilla maiyafua íbar eddók zai farim? Zibáye héndilla tiyari óiye montú. Maiyafua íba Hozorot Ali ibn Abi Talibor loi kiyas gorí sai de óile, Hozorot Umor loi kiyas gorí de óile, Hozorot Abu Bokkor loi kiyas gorí de óile, maiyafua íba ítara héddur no zaibó, hítara nobire beci ador goré aró. Tóile billahi Abu Bokkor, Umor, Usman o Ali, iíne Rosul sallallahu alaihi wasallamor hondilla ador gorí zail. Ítara ham ín gorí no za. Maáno sairúa baccá dekkí. Fura zobinor baccá. Abu Bokkor fura zobinor baccá. Saité buli, añí baccá. Ziyán saiyum yían óibo de. Héndilla ói no faitto né. Lakin no. No de kiyólla, ham yían batil de hétolla. E moulid sala duniya íba boinna de, 6 bosór. Yáni 600 bosóror mazé. 600 bosóror mazé hodún Cíya mara hóraf. Ziín ebbere dhañço Cíya, ziín ebbere tita Cíya. E Cíya mara hóraf. Cíya loi de Nosara loi millaiya tunara cóitan óle. Añára Ali ibn Abi Talibor nosol buli hoiyóre hujjot kaim gorí Misiror mazé tará baccá boni giyé. Ziín niki Daulal Fatimiya, Fatimar ikká nosol diyaré de asé, daula yían banaiyé. Hítara honó Alir nosolottú yó no, honó kiyór nosolottú no, bála maincór, hítara cóitan ól, beggúlun de asé Ubaidiyin, ziín niki ebbere Nosarattú nora hóraf. Bel subhanallah, uggúa abed, uggúa alem, ibáre dóri ainníl, ítara Ubaidiyinor boro baccá óiye. Ainiyaré hoódde boro abed uggúare, hoódde tuñí maincóre endilla hoiyó niki honó uggúa maincóttu 10cán tir táile, nouwán itaráre maijjó, ekkán Nosaráre maijjó, tuñí endilla hoiyó niki maincóre? Tóile manúic ibáye hoódde, alem uáye hoódde, aññí endilla no hoói, lekin aññí endilla hoiyí de. Hondilla? Honó uggúa maincóttu 10cán tir táile, nouwán itaráre maribá, 10cán itaráre maribá, ar kessú maincóttu udár gorí loi aiyóre itaráre maribá. Kiyólla? Ín Nosaráttun hóraf de tolla. Muámikka. Tóile zeéñtte niki yián hoiyé, tóile aññí toré daháiyum en hoói, Yohúdi uggúa ainné, kiyólla Yohúdire Musolmanre adawot de tolla. Hoódde itará mari féla keéngorí, hoódde itará ziyañta sóolore zeénne ki sal, Súli féla, sam súli féla, hálai féla, ítar sam de asé kiyóre hálai féla. Matár tulodi sam ín hálai hálai aiyér, e ziyata. Híte ki foredde bana? كان ذلك في الكتاب مسطورا. Añár nosibor mazé asé, Lauhul Mahfuzot leká asé, añár halot endilla óibo de. Hóde ekkán maf saá né sa, mukór sam guñça eñrai félaiyé. Ziyata, maf no sa, át eñrai félaiyé, baát eñrai félaiyé, sinat aái giyé goi. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Hondilla duk faibo, tuñí uggwá fúñc di saiyó na tuáñr samot. Hondilla lage buzíba. Ín sam eñrai féladde. Toó no lore, كان ذلك في الكتاب مسطورا. Sina fán accíl, hé no lorer, guccá ahér uçí giyé, húri baade sina suri mari mari féle, hóde ítarare hono duk gorédde. Almuhim, e nasara ókkolottún añára hóraf, Ubaidiyin, Fatimiyin, ítara añára Fatimar nosol, Alir nosol buli hoiyére doulot yián kaim goríyére, ó nobir ador dahaiman hoiyére, e moulid ibá nela maincóre mochgul gorí félai de. Kiyólla? Ín loiyére de asé maincóre loi kélaibálla. Ín hákikotor mazé bála hamor bútore no, ar Rosul sallallahu alaihi wasallame gorí giyé de ham no. Kiyólla ham no de? Rosul sallallahu alaihi wasallame no goré, añára ham ín de asé kiyólla goijjúm. Allah toufik dile ar kessú asé de ókkole, aiyédde haftar mazé zikir gorim, kiyólla lamba thaim ói no zagói fán. Tóile incállah Allah tabaraka wa taala añáre tuáñrare bála ham goríballa toufik douk, bedaati hamottú baáre táiballa, hóraf hamottú dure táiballa, círikor hamor mazé de asé no aiballa, Allah héndilla toufik douk. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.